sammāsambuddhassa. Anekā jātilakkhaṇaṃ laddhavessaṃ animittaṃ. Sakkāraṃ gavesanto dukkhasāti punappunaṃ. Sakkārassa joti punabbehānāgahati. Tathāpi pāturakkhattaṃ dukkhataṃ vigacchantaṃ vīsaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhākkhayamajjhā. Anekā jātilakkhaṇaṃ laddhavessaṃ animittaṃ. Sakkāraṃ gavesanto dukkhasāti punappunaṃ. Sakkārassa joti punabbehānāgahati. Tathāpi pāturakkhattaṃ dukkhataṃ vigacchantaṃ vīsaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhākkhayamajjhā. Anekā jātilakkhaṇaṃ laddhavessaṃ animittaṃ. Sakkāraṃ gavesanto dukkhasāti punappunaṃ. Sakkārassa joti punabbehānāgahati. Tathāpi pāturakkhattaṃ dukkhataṃ vigacchantaṃ vīsaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhākkhayamajjhā. Avijjāpacayā saṅkhārā, saṅkhārāpacayā viññāṇapacayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapacayā saḷāyatanapacayā phasso, phassapacayā vedanā, vedanāpacayā taṇhā, taṇhāpacayā upādāna, upādānapacayā bhava, bhavapacayā jāti, jātipacayā jarāmaraṇaṃ sokadukkhāpanidevanaṃ honti. Evametassa kevalassa dukkhassa samudayo hoti. Avijjāya kevalaṃ asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatanirodho, saḷāyatanirodhā phassanirodho, Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Jetātara sukhitā hotha saha sabbehi. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. ဆရာတော် သံဃာတော် ရှင်သူမြတ်တို့ဘုရား၊ ခေတ္တခဏ ကျောင်းသားတဲ့ကြီး အောက်ထပ်သို့ သတင်း ခေတ္တသို့ပြီးတော့ ဆက်လက်ပြီးတော့ မြတ်ပေးတော်မူကြပါရန် ဘုရားတပည့်တော် ရိုသေစွာ ပန်ကြားလျှောက်ထားတော်မူ သံဃာတော် ရှင်သူမြတ်တို့ဘုရား။ Yathā tuvaṃ devakāyena dassesi vedanā, yamhi devānaṃ dukkhā dukkhiso ca passati na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhāvaye. Karaṇīyaṃ vata kusalena yaṃ kattaṃ taṃ parāvijjamesa. Yattha ujuṃ sāsanaṃ sukhānaṭṭhipāni. Nānābhūtā caturosaramānī saṅghaṃ hoti. Natthidīpo caturakko ca appagabbho. Kuṭeṇḍu nānubhēdo na ca khuddaṃ kiñci. Yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā jīvitā sabbā hontu sukhitattā. Na paraṃ paranimmitā mānīmānina katthaci na kiñci. Yathā sāmaṃ paṭighātena niyyāmetassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Etena sampadaṃ jitavā dassarena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā,